potongan lur. Wow. Ini sudah cek sound Blizzard audio yang ditunggu-tunggu. Lightingnya morning. Coba kita masuk. Operator lighting Mas Hilmi Pradipta, operator sound Mas Edo, ada juga Mas Indra SPL audio. Oke lur, yang ditunggu-tunggu nih suaranya Box CLA Blizzard Audio by SPL Audio. Abah Liong masih potong rambut. Operator lightingnya Pradipta ada Mas Hilmi. Operator soundnya Blizzard ada Mas Edo. Juga ada Mas Yusuf, bosnya Sopongiro Lighting. Juga ada Mas Indra SPL Audio.
Ya rame yang penasaran lah.
Mantap lur, kerasa banget. Aduh, ngeri.